Top Nigeria celebrities with their pikin dem. Number one na Ini Edo, make we see other. Ah, how you take enter my list? Abeg, na before. Omo, my people, who be your favorite? Drop your opinion for comment section. See you guys on my next episode. Don't forget to subscribe, follow this channel for more ogbonge news wey dey totori body. Una know as you dey do am for here. This channel na Aproko news we dey carry come. This wey dey totori body, as dem dey cook am, na so we dey help carry come give una. You see, I'm a boy girl Cindy. Ngwanu, see you guys on my next episode. Stay safe out there. Bye.